14 lipca wspominamy świętego Franciszka Solano, prezbitera. Franciszek Solano urodził się w rodzinie szlacheckiej w 1549 roku w Montilli koło Kordoby w Hiszpanii. Był wychowankiem szkoły prowadzonej przez jezuitów, w której dał się poznać jako chłopiec bardzo inteligentny, lubiany przez rówieśników oraz oddany modlitwie. Mając 20 lat, w 1569 roku Franciszek wstąpił do obserwantów, czyli do zreformowanej gałęzi zakonu franciszkańskiego. Po ukończeniu studiów filozoficzno-teologicznych w 1576 roku otrzymał święcenie kapłańskie. Pragnął pracować pośród ludności muzułmańskiej w Maroku, ale powierzono mu obowiązki magistra nowicjatu, a później gwardiana. Z wielkim poświęceniem głosił Słowo Boże jako misjonarz ludowy. W 1589 roku razem z grupką współbraci został wysłany na misję do Ameryki Południowej. W czasie podróży statek, którym płynęli, rozbił się, a załoga dla umożliwienia dalszego rejsu bezpardonowo pozbyła się kilkudziesięciu murzynów. Franciszek dobrowolnie pozostał z nimi na bezludnej wyspie. Po kilku miesiącach rozbitkowie zostali uratowani. Franciszek w końcu dotarł do Peru w 1590 roku. Przez 20 lat niezmordowanie przemierzał góry i lasy, aby głosić Ewangelię Indianom oraz hiszpańskim kolonizatorom. Obszar jego pracy był olbrzymi, obejmował terytoria kilku dzisiejszych państw południowoamerykańskich. Franciszek miał dużą łatwość w uczeniu się języków obcych. Władał narzeczami kilku plemion indiańskich. Jego pociechą w trudach pracy apostolskiej była gra na lirze. Był obdarzony wieloma charyzmatami. Nazywano go cudotwórcą Nowego Świata. Franciszek Solano zmarł 14 lipca 1610 roku w Limie w czasie sprawowania mszy świętej konwentualnej. Po wypowiedzeniu słów konsekracji dodał jeszcze: Bogu samemu chwała i uwielbienie. W ten sposób zakończył życie. Został beatyfikowany przez papieża Klemensa X w 1675 roku, a kanonizował go Benedykt XIII w roku 1726. Święty Franciszek jest patronem całej Ameryki Południowej, w tym Argentyny, Boliwii, Chile, Paragwaju i Peru oraz miasta Limy, stolicy Peru. Módlmy się. Wszechmogący wieczny Boże, z radością obchodzimy dzień świętego Franciszka, który niestrudzenie głosił wiarę. Spraw, abyśmy w niej trwali i stosowali do niej swoje życie. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Wszyscy święci, święte Boże.